Amen. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Nunga tibu hian diida rohangku Jahowa, ninna Ibana do, haholongon salelenglelengna hubaen mangkaholongi ho, dibahen i hutaiti ho marhitehite denggan basa. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, sai lehon jala patubu ma di hami haporseaon na sintong. Tambai ma haporseaonnami ganup ari, asa lam togu, lehon ma di hami holong ni roha na so marpangansi, asa holong rohanami di Ho dohot di dongannami jolma. Lehon di hami pingkiran na mangolu, asa marlas ni roha hami mambahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangidoannami ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata, patik na paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangubati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta diajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I ma sahat ni patik ni Debata. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatapoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami, parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho, ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna, sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata, turpuk epistel di Minggunta sadari on, i ma sian Matius bindu 6 ayat 25 sahat ro di ayat 34, tajaha ma marsingkat soring. Ala ni i do umbahen na hudok tu hamuna, unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang dagingmuna na pasarisari parabiton. Nda ummarga hosa sian sipanganon? Nda ummangan daging sian parabiton? pangkataion, pagandahon ari-arina nanggo saasta ganjangna, anggo tung sian pangholsohon ni rohana. Ahu mandok tu hamuna, gari si Salomo uju di bagaran ni hasangaponna i ibana, gari so mamangke songon bunga-bunga sada. Antong unang ma holsoan rohamuna mandok, aha ma panganonnami, aha ma inumonnami, aha ma parabitonnami? Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dung i tambahononna do sude angka ondeng tu hamuna. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na saluhutna, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabe-gabe sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarbajar do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma ibana pe mangula sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Dinding di HKBP Cakung, Raja Cakung, Minggu 21 Juli 2026. Topik: Saluhut do diramoti Debata. Na parjolo, goar ni Minggu. Goar ni Minggunta sadari on, i ma Minggu patoluhon dung Trinitatis, na marlapatan hasitolusadaon ni Debata. Topik: Saluhut do diramoti Debata. Na paduahon, manghatindanghon hata haporseaon parguru malua. Sadari on, Minggu 21 Juni 2026, di parmingguon pukul 9.35, naeng dipatupa do pandidion na badia tu dua halak na magodang dohot manghatindanghon haporseaon tu 36 halak sian 35 keluarga anak ni ruasta. I ma na dipatupa dung sidung papungu pelean paduahon. Dung sidung i dipatupa do marulaon na badia tu sude parguru malua dohot keluarga. Na patoluhon, acara penghiburan. Sadari on, Minggu 21 Juni 2026, dung simpul parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa do acara pangapudion tu keluarga A. Manurung, E. Boru Lubis na hinan. Alamat Perum Pesona Mutiara Indah, Blok L nomor 13, RT 005, RW 008, Kelurahan Siamur, Kecamatan Tambun Utara, Oey Singkem. Pinangido ma tu sude ruas na di Oey Singkem asa ro mandohoti acara i. Na paopathon, partangiangan uli. Di ari Rabu 17 Juni 2026, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta do partangiangan na parjolo di bagas ni keluarga J. Nababan, S. Boru Togatorop, alamat Samping Pitetosan, Oey Bethlehem. Na paduahon di bagas ni keluarga H. Silitonga, M. Boru Tambunan, alamat Rusun RGTC, Blok Meranti, lantai 2, Oey Galatia. Na patoluhon di bagas ni keluarga H. Rolli Siahaan, M. Boru Simanjuntak, alamat Gang Tabel, Oey Pilippi. Na paopathon di bagas ni keluarga Sintua S. Nainggolan, D. Boru Silaban, alamat Kampung Pisang, RT 019, RW 005, nomor 48, Oey Kolose. Husosoi hami ma tu sude ruas na di Oey i asa ro mandohoti partangiangan i. Na palimahon, laporan pertanggungjawaban live musik. Na di ari Kamis 18 Juli 2026, nunga dipasahat tu huria laporan pertanggungjawaban sian panitia pesta huria, pesta gotilon, dohot perayaan ulang tahun na pa-44 taon HKBP Resort Cakung tu acara live musik. Rincianna i ma: Tiket list spontanitas 15.670.000 rupiah. Dohot penerimaan dana saat live musik 116.685.000 rupiah. Grantol pemasukan 132.355.000 rupiah. Na paonomhon, tingting parbagason, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason i ma Sahala Julianto Lumban Raja, anak ni amanta Sintua Firman Gume Lumban Raja na hinan, Rianti boru Manik, alamat Huta Sihotang, Desa Sampur Toba, Kecamatan Harian, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara. Ruas ni Gereja Kristen Protestan Indonesia, GKPI, Jemaat Sihotang 2, Resort Buhit, Wilayah 8, Humbang Samosir Toba. Dohot tunanganna, Julia Nopianti boru Manik, boru ni amanta Arsinus Manik, Riwanti boru Lumban Gaol, alamat Jalan Sultan Agung, Gang Flamboyan, RT 05, RW 04, nomor 50, Rawa Pasung, Emmaus. Ruas ni Gereja HKBP Resort Cakung. Pamasumasuon ni nasida di ari Sabtu, 27 Juni 2026, di Gereja Kristen Protestan Indonesia, GKPI Jemaat Sihotang 2, Resort Bukit, Wilayah 7, Humbang Toba Samosir. Tuhanta ma na mamasumasu parbogason ni nasida. Na papituhon, Dewan Koinonia, na parjolo seksi sikola minggu. Pambagian horong tung sidung parmingguon. Mamungka sadari on, Minggu 14 Juli, sahat tu Minggu 12 Juli 2026. Dung sidung parmingguon sikola minggu, ndang adong be dipatupa pambagian horong di sikola minggu. Hinorhon ni persiapan acara parheheon sikola minggu. Na paduahon, seksi remaja, acara parheheon remaja dohot parompuan Kalalorasi. Naeng dipatupa do acara parheheon remaja dohot parompuan di ari Minggu, 28 Juni 2026. Laho parsiapon tu acara i dipatupa do diri resi di ari Sabtu, 27 Juli 2026, pukul 17 WIB, na maringanan di bagas ni garejanta. Jala di ari Minggu, 28 Juli 2026, seksi remaja dohot seksi parompuan manghobasi di parmingguan i. Na patoluhon, seksi parompuan, kegiatan menata tanaman di gereja. Hombar program kerja seksi parompuan HKBP Resort Sapu na martugas di bulan Juni 2026, gabe menata tanaman manang bunga di halaman ni garejanta, i ma parompuan na sian UI Emaus. Pinangido ma tu UI Epesus. Pinangido ma tu sude parompuan na di UI Epesus asa ro laho padengganhon angka bunga na adong di halaman ni garejanta. Na paduahon, jamuan kasih bulanan. Hombar program kerja seksi parompuan HKBP Resort Sapu na ditotophon di rapot huria, i ma naeng patupahon jamuan kasih sahali sabulan, na patupahon kopi dohot teh manis tu hurianta na ro marminggu di parmingguan pukul 7 dohot pukul 9.30 WIB. Na martugas di bulan Juli on i ma parompuan sian UI Kana. Pinangido ma tu sude parompuan na di UI Kana asa dipadade ma jamuan kasih i dohot manotophon jadwal na asa ditingtingkon. Na paualuhon, Dewan Diakonia. Na parjolo, periodisasi seksi kemasyarakatan. Sadari on, Minggu 21 Juli 2026, dung sidung parmingguon pukul 9.30 WIB, naeng dipatupa ma muse periodisasi tu seksi kemasyarakatan na maringanan di aula, maaf, maringanan di bagasan gareja. Pinangido ma tu sude perwakilan sian ganup UI naung tarpillit gabe perwakilan seksi kemasyarakatan asa ro mandohoti acara periodisasi. Na paduahon, ale-ale diakonia bulan Mei. Angka goar ni ale-ale diakonia sosial huria na manggarar janji iman di bulan Mei 2026, boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Tingting na pasiahon, laporan toktok ripe, donatur, panitia pesta huria, pesta gotilon dohot perayaan ulang tahun Gereja HKBP Resort Sapu na paopat-tahunhon, laporan sementara hasil ni toktok ripe manang donatur pesta huria, pesta gotilon dohot perayaan ulang tahun Gereja HKBP Resort Sapu na pa-44-tahunhon. Di ganup UI boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Sude tingting dohot tingting parhepengon boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu on. Hami parhalado HKBP Resort Sapu pasahathon mauliate godang tu sude ruas ni hurianta. Pasupasu Tuhanta ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, hurianta, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i bahen sangap ni goarna. Amin. Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas. Selamat datang ma tu hita sude, lumobi ma di hamu angka dongan sahaporseaon na mungkin sahali on dope ro marminggu tu bagas joro ni Tuhanta huria HKBP Cakung on. Selamat datang ma di hita sude. Nuaeng hata ni Debata di hita, dienet do sian 1 Musa bindu 21, mulai sian ayat 8 sahat tu ayat 21. Baik anak-anak kami atau bapak saudara-saudara boleh buka Alkitabnya, Kejadian pasal 21, mulai ayat 8 sampai dengan ayat 21. Saya akan bacakan di bahasa daerah. Jadi, dung lam balga posoposo i, jala sirang susu, marharoan bolon ma si Abraham di ari na sirang susu i si Isak. Dung i sai diida si Sara ma anak ni si Hagar, boru Misir i, na tinubuhonna di si Abraham mangareh i. Jadi didok ma tu si Abraham, pabali ma hatoban on rap dohot anakna i. Ai ndang manean anak ni hatoban on rap dohot si Isak anakki. Alai sogo situtu do roha ni si Abraham di hata i, ala ni anakna i. Alai ninna Debata ma tu si Abraham, unang sogo roham taringot tu dakdanak i, dohot taringot tu hatobanmu. Tangihon ma sude na nidok ni si Sara tu ho, ai marhitehite i si Isak do targoar di ho pinompar. Anak ni hatobanmi pe bahenonku do gabe bangso, ala pinomparmu ibana. Jadi dipasogot si Abraham ma manogotna i hehe, dibuat ma sagusagu dohot aek satabutabu, dilehon ma i tu si Hagar, dipasandanghon ma tu abarana, dung i dipalaho ibana rap dohot anakna i. Jadi laho ma ibana, hape lilu do di halongonan Berseba. Jadi dung suda aek sian tabutabu i, dipapeak ma dakdanak i tu toru ni ramba metmet. Dung i dipaholang ibana laho hundul arga sasinior sian i. Ai ninna do, ndang tarpaidaida ahu dakdanak i laho mate. Jadi sai hundul ibana tongtong sian i. Tondong sian i huhut dipangiar soarana jala tumatangis. Jadi ditangihon Debata ma soara ni dakdanak i, joujou ma surusuruan ni Debata sian banua ginjang di si Hagar, ninna mandok ibana, aha di ho ale Hagar? Unang ho mabiar, ai nunga ditangihon Debata soara ni dakdanak i sian hapeahanna i. Hehe ma ho, pahehe ma dakdanak i jala togu ibana dohot tanganmu, ai bahenonku do ibana gabe bangso na boi. Dung i dipatonggor Debata ma mata ni si Hagar, gabe diida ma sada mual. Jadi laho ma ibana manggohi tabutabu i dohot aek, jala dipainum dakdanak. Dung i ditumpak Debata ma dakdanak i magodang, laos maringan ibana di halongonan, diula ma parsioron. Jadi maringanan ibana di halongonan Ela Paran. Gabe dibuat inana i ma sada boru Misir bahen jolmana. Huhilala angka amang inang, mansai tangkas do tapaihutihut nangkin di hata ni Tuhanta, alai molo hucampur pe nang jamita on di bahasa Indonesia, ala ni angka anakhonta on, asa saotik nanggo boi diantusi nasida. Adong do di angka ari na parpudi on adong i ma sada perkawinan ni anak ni artis. Alai didok inana i ma tu anakkonna i, didok songon on, ratukanlah istri. Diboto hamu do i? Hea dibege hamu i? Ala adong do senyum-senyum. Ia, yakin do au adong do ra ihut-ihuthon i. Ratukanlah istrimu ninna. Hubayangkon ma si Abraham di tingki rade si Sara mangalehon si Hagar pangurupina i, tanda kutip marimbang. Tanda kutip do marimbang. Asa adong ianakhon di si Abraham. Na parjolo, ise ma na umlas rohana? Tontu, pasti pangurupi i. Yang awalnya dia pembantu. Yang awalnya dia hanya penolong. Tetapi diratukan oleh seorang yang kaya. Diratukan oleh seorang yang terpandang. Apa tidak berbunga-bunga hatinya? Apakah tidak bangga? Ndang bangga rohana? Pintor bangga ma tong, las ma rohana da. Ala sian hatoban gabe diratukan. Na paduahon, tabayangkon do nuaeng angka amang inang, las ni roha ni si Abraham. Di tingki diloas si Sara si Hagar, dipersunting. Jala pintor tubuan dakdanak di hatuaonna. Ndang tarbaen so las situtu roha ni si Abraham mandiding-diding anakkonna i. Taida ma jo nuaeng hamu angka ompung. Di angka naung ro pahompumuna ate. Holan ro pahompunta i. Aha didokkon hamuna, las ni rohamuna? Yakin do au bangga situtu do. Alai dung sorang si Ishak, yang awalnya Hagar diratukan, namun dengan kelahiran Ishak, anak yang dijanjikan Allah, lahir. Dan memang sukacita Abraham semakin sempurna. Karena apa yang dijanjikan Allah adalah setia dan dikabulkan dengan kelahiran Ishak. Lalu Abraham membuat sebuah pesta besar. Didok dison, marharoan bolon ma si Abraham. Marharoan bolon ma. Di na sirang susu i si Ishak ketika molo di Debata didokkon dipajai. Hira umur piga taon ma i nuaeng hita angka ina na pajaihon dakdanak? Rata-rata 1 tu 2 taon. Hira 1 tu 2 taon. Alai anak ni hatobanna i si Hagar i nunga kurang lobi 17 taon. Abu nuaeng tabayangkon beda ni umur nasida. Alai ketika mereka makan, ketika ada pesta besar, rupanya ada seorang mata-mata, mata-mata, mata-mata yang selalu memperhatikan anaknya Ishak, yaitu Sarah, ibunya. Di bahasa Batak sangat jelas dikatakan, walaupun di bahasa Indonesia ada sedikit, agak biasa di bahasa Indonesia dikatakan, pada waktu itu Sarah melihat bahwa anak yang dilahirkan Hagar, perempuan Mesir itu, bagi Abraham, sedang main dengan Ishak, anaknya sendiri. Tapi bahasa Batak sangat jelas dikatakan demikian. Dung i sai diida si Sara ma anak ni si Hagar, boru Misir i, na tinibuhonna di si Abraham, mangarehei, mangarehei. Sara selalu memata-matai, terus-menerus, terus-menerus melihat anaknya Ishak. Rupanya ada sesuatu yang janggal. Ketika Ishak bertemu dengan Ismail, ada sesuatu perangai yang sangat janggal, yaitu Ismail mengejek Ishak. Ismail mengejek Ishak, menertawakan, menertawakan atau mempermain-mainkan Ishak. Ada apa dalam keadaan itu? Namun, ada jawaban sedikit yang juga sangat mengganjal kejadian itu. Lalu di ayat berikut, ayat 10, dikatakan, ayat 10 didok ma songon on. Jadi, didok ma tu si Abraham, didok si Sara ma tu si Abraham: Pabali ma hatobanon rap dohot anakna i. Ai ndang manean anak ni hatobanon rap dohot si Ishak anakki. Bahasa Indonesia. Berkatalah Sara kepada Abraham, "Usirlah hamba perempuan itu beserta anaknya, sebab anak hamba itu tidak akan menjadi ahli waris bersama-sama dengan anakku Ishak." Luar biasa. Kalau kita mau selidiki, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, kemungkinan ketika Ishak lahir, kemungkinan keadaan Hagar sudah mulai tersingkir perasaannya. Karena dia menyadari bahwa anak yang dijanjikan itu adalah Ishak. Kalau nanti Ishak ini besar, kalau nanti Ishak ini menjadi besar, kemungkinan besar Ismail tidak mendapat jatah sebagai warisan. Atau sebaliknya, kalau nanti si Ishak ini celaka atau hal ada yang terjadi yang lain, maka yang mewarisi hak warisan itu adalah Ismail. Namun insting seorang ibu yang sangat luar biasa. On taida do hita on angka ina. Insting seorang ibu, perhatian seorang ibu, dia was-was, dia selalu waspada. Makanya di bahasa Batak dikatakan, jadi, sai diida, sai diida, sai diida, terus-menerus diperhatikan, terus-menerus diperhatikan gerak Ishak dan gerak Ismail. Ada yang janggal. Di sini dikatakan, dison direhei si Ismail do si Ishak. Seperti petir di siang bolong. Itulah ucapan Sarah kepada Abraham. Usirlah dia. Usir dia beserta anaknya. Jauhkan dia. Itu perkataannya. Usir dia, jauhkan dia. Wah, hati Abraham sangat jengkel. Hati Abraham sangat marah. Didok do di bahasa Batak. Alai sogo situtu do roha ni si Abraham di hata i ala ni anakna i. Sogo situtu do roha ni si Abraham. Luar biasa. Sogo situtu do roha ni si Abraham. Luar biasa. Alai dung ro hata ni Debata tu si Abraham, tangihon ma na nidok ni si Sarai tu ho. Ai ndang panean anak ni hatoban i. Alai anak ni sian tondi i do na gabe panean. Jala saut ma dipatupa amang inang, jala na parpudi didok ma di ayat 21. Dung i ditumpak Debata ma dakdanak i magodang, laos maringanan ibana di halongonan, diula ma parsioron, aha do parsioron? Molo di bahasa Indonesia didok, di bahasa Indonesia didok di parsioron i, Allah menyertai anak itu sehingga ia bertambah besar, ia menetap di padang gurun dan menjadi seorang pemanah. Pemanah. Tu dia do dipangke panah? Biasana berburu do. Pemanah. Dua sikap yang sangat berbeda antara sikap Ishak dan sikap Ismail. Pemanah dan Ismail menjadi anak Allah. Pardalanan na mansai ganjang. Pangalaho na mansai ganjang angka amang inang. Dua karakter yang sangat berbeda, namun yang mau ditekankan yang pertama sekali di sini adalah bahwa Allah memperhatikan semua ciptaannya. Tidak satu pun dilupakan. Baik Ishak maupun Ismail, baik Sarah maupun Hagar, sama-sama diperhatikan oleh Tuhan, sama-sama besar. Juga Tuhan memelihara mereka. Yang mau pertama kita katakan lewat firman Tuhan ini adalah baik orang yang percaya maupun orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Tuhan memberi hujan, Tuhan memberi matahari, Tuhan memberi kehidupan. Tuhan memelihara. Namun, perlu kita garis bawahi, tidak semua orang yang diciptakan oleh Tuhan Allah memiliki hidup yang kekal. Tetapi yang memiliki hidup kekal adalah orang yang mengaku dan percaya Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Juga Yesus pernah berkata, tidak semua orang yang berkata, "Tuhan, Tuhan," ikut memiliki hidup kekal atau hidup surga. Tidak. Walaupun sama-sama dipelihara dan sama-sama berada di dunia ini. Itulah sebagai tema minggu hari ini adalah saluhut do diramoti Debata, pemeliharaan Allah yang universal. Alai, aha do bedanta? Aha do parasinganta? Aha do parasinganmu? Apa yang menjadi membedakan kita? Yang membedakan kita dari dunia ini adalah bahwa kita ingat akan janji Allah. Sarah ingat janji Allah. Sarah ingat janji Tuhan. Sarah ingat perkataan Tuhan. Perkataan Tuhan kepada Sarah adalah bahwa anak yang kau lahirkan itu adalah menjadi pewaris kehidupan kekal. Bukankah kita, bukankah Bapak, Ibu, saudara-saudara yang mengaku Yesus Kristus adalah menjadi pewaris kekal? Ketika Bapak Ibu, ketika saya, ketika kita semua mengaku Abraham adalah bapa orang yang percaya, berarti kita menjadi pewaris kehidupan kekal. Orang percaya mengetahui, mengingat janji Allah bahwa lewat iman, lewat kepercayaan, kita akan memiliki kehidupan yang kekal. Yang ketiga adalah kita lihat di sini juga mengingatkan kita bagaimana Ismail dengan Ishak, bagaimana yang mengejek. Mengejek di sini ya. Boru mangarehe. Ini terutama untuk anak-anak pelajar sidi. Tolong anak pelajar sidi lihat semuanya. Dalam persekutuanmu, dalam kehidupanmu, lihat Allah sama-sama memelihara kita. Tapi jaga, jaga, jaga komunitasmu. Jangan saling mengejek. Kita tidak boleh eksklusif. Apa itu eksklusif? Oh, aku yang luar nomor satu. Aku lebih, kami lebih, kami lebih. Tapi tunjukkan kelebihanmu lewat sikap, lewat perbuatanmu, lewat iman. Tetapi kita harus inklusif, yaitu membuka diri untuk sesama, membuka diri untuk teman, membuka diri untuk persekutuan. Jangan ada yang mengasingkan diri, jangan ada yang membuat kita, apalagi dalam persekutuan kita, apa namanya, geng-geng kecil ya. Ya, ada nggak kalian? Mudah-mudahan tidak ya. Baik di sekolah, maupun dalam persekutuan kita remaja, maupun dalam persekutuan anak-anak sini. Inang berharap kalian semua adalah terbuka satu dengan yang lain, terutama yang telah belajar firman Tuhan pada hari yang menyaksikan firman Tuhan hari ini. Walaupun dua orang kalian memang akan ditunda untuk di ujung tahun ini karena ada sesuatu hal dengan keluarganya, tetapi jangan pernah di antara kalian untuk mengasingkan diri satu dengan yang lain, tetapi kita harus open minded. Ya, membuka pikiran kita, membuka hati kita untuk sesama. Jangan saling mengejek, jangan saling menjelekkan, tetapi membuka diri untuk satu dengan yang lain. Na mangihut ma tu hita angka natoras ma. Lumobi ma tu hita angka natuatua. Nang angka hita angka ina. Molo nunga tabereng gabe perusak. Kalau memang kita melihat persekutuan, kebersamaan anak-anak kita itu, dan menurut mata rohani kita itu merusak karakter, merusak masa depan anak-anak kita, merusak masa depan generasi kita, putuskan. Jangan segan-segan. Memang membuat itu bukan hal yang gampang. Kita lihat bagaimana Abraham yang sangat jengkel, yang sangat dongkol. Tetapi kala itu menjadi jamur, kala itu menjadi perusak, kala itu menjadi menghancurkan persekutuan, menghancurkan iman, menghancurkan generasi. Putuskan. I do huroha hagabeon patupahon RPP, ruhut parbahanon paminsangon. Asa unang manjamur angka na jahat i, asa unang gabe andor sipaihuton na roa i. Alai godang do na hansit rohana. Jengkel, dongkol, kecewa. Alai na masa sadari on di hata ni Debata, ia hata ni Debata tu si Abraham, na nidok ni si Sarai, tangihon ma. Ala sian Debata do hata nang tona i diingot jala diula. Di bagasan ngolunta pe porlu do angka amang inang, parsaoranta pe porlu do jamothononta angka anakhonta i. Mari kaum ibu, perhatikan sungguh-sungguh. Mari kita orang tua, bapak ibu, perhatikan anak-anak kita. Lumobi ma hamu angka amang. Sai dohononku do, godang nuaeng fatherless. Perceraian banyak adalah ketika dilihatnya bapak mamanya tidak rukun. Ini juga akan menjadi menjamur untuk anak-anak. Tolong amang inang, mau tolong, tolong kita bagaimana kita untuk saling memperhatikan, saling menerima, saling mengasihi, saling mengampuni, saling menutupi segala hal. Fatherless di tonga-tonga ni keluarga, ala lam gumodang ma, lumobi ma angka sundut na umposo. Mabiar marhasohotan, ndang olo marminggu, mabiar marparsaoran, ala dibereng do hita na gabe tiruan angka natoras di ngolunta, di ngoluna siganup ari. Alani do nuaeng mamata-matai, sai dibereng-bereng, sai dibereng-bereng, sai diida-ida si Sara do anakna i. Dia tidak luput dari penglihatannya, dia tidak luput dari pandangannya, dia tidak luput. Terus memperhatikan anaknya. Karena itu amang inang, dalam kesibukan kita sekarang, dalam kesibukanmu, beri waktumu, beri kesempatan, beri kesempatan, beri ruang untuk anak-anak. Sebab anak-anak ini adalah berharga. Anak-anak ini adalah emas. Anak-anak ini adalah berlian. Anak-anak ini adalah miliaran yang tidak bisa kita beli dengan emas dan dengan perak. Mudah-mudahan apa yang mereka saksikan hari ini, iman mereka yang mereka saksikan hari ini, tetap kita pupuk bersama-sama lewat keluarga kita, lewat gereja kita, dan lewat persekutuan kita. Anak-anak kami, sekali lagi, tolong dibaca untuk anak sini. Baca dulu 1 Korintus 15 ayat 33. Mungkin ini sudah pernah kita baca. 1 Korintus 15 ayat 33 sudah pernah kita baca, lihat dulu. 1 Korintus 15 ayat 33. 1 Korintus 15 ayat 33, tolong dibaca bersama-sama. Dua, dua, ya. Sekali lagi tolong, dua, hafal. Sekali lagi langsung nanti hafal ya. Dua, 1 Korintus 15 ayat 33, dua, dua, ya. Iya. Amin. Jangan sesat. Pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Jangan sesat, pergaulanmu yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Kebiasaanmu yang baik sudah pernah berdoa, sudah mau berdoa, mau ke gereja. Namun ketika kamu bergaul dengan orang-orang yang tidak takut akan Tuhan, ingat, imanmu itu akan dihancurkan. Jangan berikan mutiaramu kepada babi, jangan berikan mutiaramu kepada anjing. Hari Jumat kemarin orang tua kita berkata, satu pesan dari orang tua kita berkata, "Jangan bermain api, nanti terbakar. Jangan bermain duri, nanti tertusuk." Pergaulanmu satu dengan yang lain tolong diawasi. Pacaran, tolong diawasi. Pacaran dengan siapa? Oh ya, ya, kami tidak menuduh kalian bersahabat. Tapi bertemanlah, berpacaranlah dengan yang satu iman. Amin. So tung adong haporseaonmuna na merek. Ya. Jangan sesat, pergaulan yang buruk merusak kebiasaan yang baik. Ya, inang berharap, kami berharap, orang tua berharap, gereja berharap, jemaat berharap, kalian semua menjadi anak-anak yang setia kepada Tuhan Yesus, karena kalian adalah yang memiliki kehidupan yang kekal, kehidupan surgawi, karena kalian adalah anak yang dijanjikan oleh Allah untuk orang tua kalian masing-masing. Tuhan memberkati firman-Nya dan Tuhan menolong kita menjadi duta-duta Kristus, menjadi mata-mata Kristus, melihat generasi muda supaya jangan jatuh kepada dosa dan kepada kebinasaan. Kita berdoa. Segala puji syukur, hormat, dan kemuliaan kami naikkan kepada-Mu, Tuhan Yesus, yang empunya langit dan bumi, yang mengajari kami akan kebenaran firman-Mu, bahwa kami, Tuhan, pakai menjadi mata-mata Kristus untuk memisahkan hal-hal yang mendukakan hati Tuhan dari anak-anak kebenaran. Karena itu, Tuhan, sebagaimana Sarah yang terus memata-matai anak-anak dalam kehidupannya Ishak, demikian Tuhan pakai kami setiap orang tua untuk terus-menerus tak berkesudahan untuk tetap melihat, menyelidiki, memperhatikan setiap generasi muda, terutama anak-anak yang Tuhan titipkan dalam kehidupan kami masing-masing. Izinkan kami, Tuhan, dengan pertolongan Roh Kudus-Mu untuk tetap menghargai dan menjaga kerukunan antar umat beragama, supaya kami satu dengan yang lain tidak ada usaha untuk saling mengejek, bahkan kehidupan kami menjadi kehidupan yang eksklusif. Tapi dalam keterbukaan kami, baik di tengah-tengah masyarakat, keterbukaan kami di tengah-tengah keluarga, keterbukaan kami di dunia dan di negara kami, tetapi tetap kami menjaga iman kami, kesetiaan kami kepada Kristus Yesus yang empunya langit dan bumi. Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih jika pada hari ini 36 anak-anak-Mu menyaksikan iman percayanya kepada Yesus. Dua permohonan kami ke hadapan-Mu, Tuhan. Lindungi dan jagai anak-anak-Mu ini. Sertai mereka, Tuhan, melawan segala si jahat. Beri mereka kekuatan untuk melakukan yang baik. Bantu mereka, Tuhan, melawan dosa. Supaya hari demi hari anak-anak-Mu ini, Tuhan, tetap kudus di hadapan-Mu. Dan Tuhan yang membuka tingkap berkat-Mu, masa depan yang gemilang dan sukacitanya dalam melayani dan mengasihi Tuhan Yesus. Berkati ayah, ibu, dan semua keluarga yang Tuhan pakai menjadi perpanjangan tangan-Mu, memelihara, menjagai anak-anak ini. Berkati semua orang tua kami, cukupkan segala hal yang mereka butuhkan, dan penghiburan yang sejati, penolong yang sejati akan memberkati, menyertai semua orang tua, keluarga, anak-anak kami ini. Terima kasih, Tuhan, untuk banyak hal, program kerja-Mu, rencana kami dalam satu minggu yang akan kami jalani, bahkan ke minggu-minggu yang akan kami harus lalui. Tuhan Yesus yang ikut campur, nama-Mu dipermuliakan. Terima kasih, Bapa, tutup bungkus umat-Mu dengan darah pengasihan-Mu, supaya tidak satu roh-roh jahat pun yang berkuasa atas tubuh roh mereka. Dalam Yesus Tuhan, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. sahat ma hita tu acara manghatindanghon haporseaon. Jongjong ma natoras dohot sude angka anakkonnami manghatindanghon haporseaon. Marende ma hita sian nomor 150. Hamu ale natoras ni angka dakdanak on, di hamu do ianakkonmuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok mauliate hamu sadari on tu Debata, ala ni sude asi ni rohana na salaon. Ai dipangolu do nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ingotonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu anakkonmuna on. Ai ndang dilehon Debata ianakkonmuna on tu hamu, asa adong donganmuna mangula ulaon sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen dilehon tu hamu. Ditangiangkon hamu do ganup ari ianakkonmuna on na salaon, asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu ianakkonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manopoti salamuna. Antong di hamu angka natoras ni anakkonnami on, ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna martangiang. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma dakdanak on gabe ianakkon. Asi roham. Lehon ma Tondi Parbadia i tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng ni lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na salaon tu nasida, sai sesa ma i. Sai unang ma targasip nasida, jala unang loas mago manang ise sian nasida binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham, sahat tu tanganmu ma nasida marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma natoras. Hamu na hinaholongan ni Debata, na jongjong do hamu nuaeng di jolo Debata, na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata. Ndang tarbahen hamu be marsidalian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, i ma neang dohot langgus ni rohamuna tu natorasmuna, ro di saluhut dosamuna, tama marsak rohamu sadari on marningot i. Boan ma luhutna i tu Tuhan Jesus, asa disesa i ala ni mudarna, na use humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna. Huhut pungka ma parange na imbaru olat ni sadari on, asa dalananmuna dalan na gogot i, na marhapatean tu hangoluan na saleleng ni lelengna. Antong, alusi hamu ma na husungkunhon on tu hamu sadari on, di jolo ni Debata dohot di jolo ni dongan na pungu dison. Na parjolo, diparhatutu roham do hata ni Debata na ginuruhonmu na saela on, holan i do dalan tu hangoluan i, alusi hamu ma. Na paduahon, olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu, alusi hamu ma. Na patoluhon, olo do ho manghangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni Huria Kristen Protestan, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru, alusi hamu ma. Antong, marpadan do ho nuaeng dohot Debata na badia i dohot huria on. Tung unang ose, sai burju ma hamu marningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ihuthon hamu ma tangiang on di bagasan rohamuna. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Parbadia i tu rohanami be, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Surathon jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinungkam di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sasudena. Unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Antong, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonmuna, rap mandok ma hamu: Ahu porsea. Sada, dua, tolu. Hundul ma hamu sude. Tu jolo ma Arisma dan Jonathan. Saonari maju ma dua halak tu jolo. Hata sipaingot. Tu si Koni Elnora Misael boru Hutauruk. Di na manghatahon parsaksionna di ari Minggu 21 Juli 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di sada Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Sai burju ma ho ras mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonom i, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, si Esteria Katarina, di na manghatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Jesaya bindu 25 ayat na parjolo. Ya Tuhan, Engkaulah Allahku. Aku mau meninggikan Engkau, mau menyanyikan syukur bagi nama-Mu. Sebab dengan kesetiaan yang teguh, Engkau telah melaksanakan rancangan-Mu yang ajaib, yang telah ada sejak dahulu. Sai burju ma ho ras i rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonom i, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamuna maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamuna patupahon nasa na denggan. Amin. Hata sipaingot di si Natania Florencia Lovelin boru Sinaga. Di na manghatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Tarsurat di Epesus bindu 3 ayat 20. Bagi Dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan, seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Sai burju ma ho ras i rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonom i, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Dela Renata boru Samosir, di na manghatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Tarsurat di Lukas bindu 11 ayat 10. Karena setiap orang yang meminta, menerima, dan setiap orang yang mencari, mendapat, dan setiap orang yang mengetok, baginya pintu dibukakan. Sai burju ma ho ras i rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonom i, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot di si Intan Novia Kristi boru Simanjuntak, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Heber bindu 10 ayat 35. Sebab itu, janganlah kamu melepaskan kepercayaanmu, karena besar upahmu yang menantinya. Burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hagoluan. Hata sipaingot di si Chelsea Heleri Nauli boru Tambunan, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Habakuk bindu 2 ayat 4b. Tetapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hagoluan. Parangehon ma hata ni Debata na tinuruhon i, ai i do hagoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot di si Ribka Mika Samaria boru Aritonang, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Rom bindu 11 ayat 36. Sebab segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhon, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Betania Agata boru Tampubolon, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Pilippi bindu 1 ayat 6. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai pada akhirnya, pada hari Kristus Yesus. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot disi Bella Aprilia boru Simanjuntak, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Andungandung 3 ayat 22. Tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot disi Hanaya Refaya Roderis boru Gultom, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Psalmen bindu 91 ayat 15. Bila ia berseru kepada-Ku, Aku akan menjawab. Aku akan menyertai dia dalam kesesakan. Aku akan meluputkannya dan memuliakannya. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Giniruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot disi Rian Arisman, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Poda bindu 4 ayat 23. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot disi Hotma Asina Siburian, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Pilippi bindu 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Disi Rian Stefanus Simangunsong, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Mateus bindu 5 ayat 9. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginoruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Jonathan Giorgio Pangaribuan, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tarsurat di Rom bindu 14 ayat 19. Sebab itu marilah kita mengejar apa yang mendatangkan damai sejahtera dan yang berguna untuk saling membangun. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginoruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Sai Hata sipaingot di si Leonel Messi Bolano Sitorus, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tarsurat di Matius bindu 5 ayat 7. Berbahagialah orang yang murah hatinya, karena mereka akan beroleh kemurahan. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginoruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di si Christian Novan Sidabutar, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tarsurat di Poda bindu 3 ayat 5. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginoruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna, dohot sian Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu paralohan na sinaja, jala margogo ma hamu patupahon na saulak na denggan. Amen. Hata sipaingot di si Dwi Stefani boru Sinaga, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tarsurat di Johannes bindu 16 ayat 4b. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginoruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot Disi Kristiani dipaen boru Tambunan, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tarsurat di Johannes bindu 14 ayat 27: Damai sejahtera kutinggalkan bagimu, damai sejahtera-Ku kuberikan kepadamu, dan apa yang kuberikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Janganlah gelisah dan gentar hatimu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniluhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maraloh na sangaja, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amen. Hata sipaingot, disi Sarah Kasih boru Sihite, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen. I ma na tarsurat di Psalmen 1: Adalah gembalaku, takkan kekurangan. Rasa mate, dung i lehononku ma tu ho hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniluhonmi. Hata sipaingot, disi Reva Serina boru Sitompul, di na mangkatindangkon haporseaonna. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maraloh na sangaja, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amen. Hata sipaingot, disi Anggi Roida Melati boru Simamora, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di ma na tarsurat di Jesaya bindu 41 ayat 10: Janganlah takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniluhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, disi Natalia Elizabeth boru Situmorang, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di ma na tarsurat di Pilipi bindu 4 ayat 4: Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na giniluhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot, disi Ayumi Hotmian boru Saragi, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tersurat di Psalmen bindu 1 ayat 1. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpang hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginohononmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, disi Kesia Aurel boru Pasaribu, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tersurat di Matius bindu 7 ayat 7. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpang hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginohononmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot, disi Chelsea Serena Galatia boru Manurung, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tersurat di Poda bindu 10 ayat 20. Berkat Tuhanlah yang menjadikan kaya, susah payah tidak akan menambahinya. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpang hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginohononmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, disi Johanna Kalista Minerva boru Lumban Tobing, di na manghatindanghon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. Di mana tersurat di Matius bindu 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpang hangoluan. Parangehon hata ni Debata. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot, Di si Tiara Rumondang boru Simanjuntak, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026, di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Epesus bindu 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, di si Catherine Else Apriani boru Siadari, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026, di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di buku Andung-andung bindu 3 ayat 25. Tuhan adalah baik bagi orang yang berharap kepada-Nya, bagi jiwa yang mencari Dia. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot, di si Opdin Jonathan Simamora, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026, di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Rom bindu 15 ayat 13. Semoga Allah, sumber pengharapan, memenuhi kamu dengan segala sukacita dan damai sejahtera dalam iman kamu, supaya oleh kekuatan Roh Kudus kamu berlimpah-limpah dalam pengharapan. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot, di si Raditya Lumban Raja, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 20 Juni 2026, di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Psalmen 100 ayat 14. Tuhan itu kekuatanku dan mazmurku, Ia telah menjadi keselamatanku. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu maralohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot, di si David Roy Tua Tambunan, di na mangkatindangkon 26, di Huria Kristen Protestan Cakung. I ma na tarsurat di Psalmen 119 ayat 66. Ajarkanlah kepadaku kebijaksanaan dan pengetahuan yang baik, sebab aku percaya kepada perintah-perintah-Mu. Sai burju ma ho rasi rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata nangkin diuduthonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot disi Judika Manuel Marpaung, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Jakobus bindu 4 ayat 8a. Mendekatlah kepada Allah, dan Ia akan mendekat kepadamu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata nangkin diuduthonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohan na sinaja, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot disi Jose Andreano Simbolon, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Resort Cakung. I ma na tarsurat di Habakuk bindu 3 ayat 19. Allah Tuhanku itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukit. Sai burju ma ho rasirasa mate, lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata nangkin diuduthonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot di Frans Reynaldo Alfiano Hutagaol, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Mateus bindu 7 ayat 24. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana, yang mendirikan rumahnya di atas batu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata nangkin diuduthonmi, ai i do hangoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maralohan na sinaja, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Hata sipaingot disi Abdika Christian Felix Simatupang, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Psalmen bindu 91 ayat 4. Dengan kepaknya Ia akan melindungi engkau. Di bawah sayap-Nya engkau akan berlindung. Kesetiaan-Nya ialah perisai dan pagar tembok. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata nangkin diuduthonmi, ai i do hangoluanmu. Hata sipaingot disi Juan Marito Immanuel Siahaan, di na mangkatindangkon haporseaonna di ari Minggu 21 Juni 2026 di Huria Kristen Batak Protestan Cakung, Resort Cakung. I ma na tarsurat di Mateus 7:11 ayat 28. Marilah kepada-Ku semua yang letih lesu dan berbeban berat, Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hagoluan. Parangehon ma hata ni Debata na tinuruhon i, ai i do hagoluanmu. Jalo hamu ma pasupasu sian Debata Ama dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia, sai didongani ma hamu maraloha na sanajap, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa ulaon na denggan. Amin. Kepada semua anak sidi dipersilakan untuk berdiri. Hamu angka naung pinarhamaol ni Debata, nunga gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu manganhon parpadanan na badia i. Na arga situtu do hamu ditobus. Unang oloi hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni Debata do hamu maralohon pangago i, asal ma tongtong rohamuna tu Ibana, jala togihononna do hamu masuk tu harajaon banua ginjang i. Antong martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di nasida angka na pinasahat nuaeng tu Ho. Sai ramoti ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa pahot ma nasida di bagasan padan naung nioloan nasida nangkin. Sai parbadiai ma nasida di bagasan hatam, asa tarida haporseaon nasida tu joloan on marhitehite parange na denggan. Amen. Koor Anak Pelajar Sidi. Nuaeng angka amang inang, songon apresiasi tu angka anakta na tongtong rajin, na setia beribadah, songon i nang di angka di pangantusion nasida taringot tu na marsiajar kurang lobi sataon on. Pasahat hami ma tu amang pandita, Pandita Dian, laho mangaturhonsa. Oke. Ya. Cek, cek, cek. Horas. Amang inang, di na hurang lobi di bagasan sada taon, sataon, ianakhonta na marguru malua marsiajar, alani hombar tu kesepakatan di pertemuan pertama, adong do dipatupa ni hurianta songon penghargaan atas prestasi ni dakdanak. Alani huuji hami ma membagi menjadi dalam lima kategori. Na parjolo i ma di badan pengurus harian, na paduahon di kehadiran atau absensi, na patoluhon kerapian dan keikutsertaan dalam menulis buku tanda mengikuti ibadah atau catatan khotbah. Kategori yang keempat, yang rajin membayar uang kas. Si paling rajin. Dan yang terakhir, kelima, prestasi dari pengumpulan nilai-nilai keseharian, nilai ujian, dan juga dalam hal sikap belajar mengajar di kelas maupun ketika kemarin di retreat, dan juga sampai pada saat ini penilaian itu masih berlangsung. Oleh sebab itu, siapa pun nama yang terpilih, mungkin ada satu, dua, tiga orang yang namanya serupa, sama di beberapa kategori. Oleh sebab itu, keputusan dari pengajar, kami, Inang Pendeta Darna boru Lumban Tobing, adalah mutlak. Oleh sebab itu, yang pertama, kami minta untuk ke depan dalam kategori badan pengurus harian. Ketua, Kristiani boru Tambunan. Silakan maju ke depan. Sekretaris, Reva boru Sitompul. Bendahara, Ayumi boru Saragi. Agak sebelah sini aja. Di kategori yang kedua, ini adalah merupakan kehadiran atau absensi. Oleh sebab itu, kami minta untuk peraih peringkat nomor 3, tak lain tak bukan, Lionel Messi. Betul. Hebat dia, membagi waktunya dengan Piala Dunia. Peringkat kedua, Chelsea boru Tambunan. Dan peringkat pertama dengan julukan si paling hadir, Betania boru Tampubolon. Ya, untuk dua kategori ini, saya rasa supaya bisa diberikan dulu apresiasinya oleh, mohon izin, Inang Pendeta. Kita akan lanjut di dalam penghargaan atas prestasi dari penulisan catatan khotbah dan buku tanda mengikuti ibadah. Supaya dipersiapkan dulu hadiahnya, ya. Ya, langsung saja, yang terbanyak nomor 3 jatuh kepada Betania boru Tampubolon. Silakan untuk maju ke depan. Terbanyak nomor 2 dan rapi, Della boru Samosir. Dan paling banyak dan juga paling rapi, Kristiani boru Tambunan. Kategori yang keempat, dengan tiga peraih julukan si paling menabung atau rajin bayar uang kas. Yang pertama jatuh ke, yang ketiga. Yang ketiga jatuh kepada Frans Hutagaol. Yang kedua, Johanna boru Lumban Tobing. Yang pertama, Dwi Stefani boru Sinaga. Ya, untuk memberikan hadiah, mohon izin juga kepada Inang Pendeta. Baiklah, Amang Inang, tiba saatnya di ujung pengacara, di bagian penghargaan atas prestasi dari pengumpulan nilai-nilai akademik dan keseharian bagi mereka. Ada beberapa calon kandidat, tapi karena hadiah terbatas dan berjumlah peringkat lima terbaik, oleh sebab itu teman-teman yang lain yang tidak dapat prestasi masih terbuka pendaftaran CD untuk tahun depan. Tapi karena kalian sudah mengikrarkan janji, ya nggak usah lagi lah ya. Oleh sebab itu, untuk peringkat teratas dari nomor lima terbaik jatuh kepada tangan atas nama Jose Simbolon. Peringkat empat prestasi atas nama Ayumi boru Saragi. Sesuai urutan aja, Ayumi. Peringkat tiga, prestasi peringkat ketiga atas nama Natania boru Sinaga. Peringkat prestasi nomor dua jatuh kepada atas nama Kori boru Hutauruk. Dan peringkat prestasi nomor satu jatuh kepada salah satu anggota pelajar CD 2025-2026. Bernama Betania boru Tampubolon. Ya, silakan. Mohon izin pada yang datang. Huria ni Tuhanta, ala nunga sae be untuk acara penekuan sini, tatutup ma parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 148, laos jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. hami, jalo hamu ma pasupasu sian adopan ni Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasahat ma damena tu tondim. Horas ma di hita angka amang inang, ala lanjut on dope mangkatindangkon marulaon na badia, angka natoras dohot ianakhonta mangkatindangkon haporseaon, alani ndang hona masijalangan hita sadari on, di jolo tajalang ma angka na kirim dalan na hombar angka hulahulanta dalan na mauliate. Tu hamu angka natoras, ianakhon nami, tadampingi ma nasida hundul. Tadampingi ma.